Mayalabona nili na mkwambe. Hayi ntamu. Refula bama istora. Sinkoro ngena. Amuyisa luyani ashifanyane sha refula boy. Kahle kahle abahumi kashoba. Abahumi kasho. Nasho bembe isikhuzile emisho singakhuluma ichumu nimuntu. Ukhulumela sho? Nuka munhu ngakhuluma ichumu. Because obvious uwinile. Awinile. Akapute ula ukhuluma. Bale sikhedwa achabe kuchaya. Sikhetho into sokubona balekile ne. Umbiyangwane pa. Ngempfalo. Bala chabe isithuko. Mara wena ngamshaba mfaka. Nje ngaphikizana isipoko sa refula boy munhu liya. Ampeka manga refula boy sakhuluma kwilapha kule. Elwe ngohosi phelwe. Hayi liya isipoko, washa isipoko, luya isiporo futhi. Naka madasa kuna swose sadwaka misholo. Awajaba wathi mama umzana ka. Lente kamadala kani uthanda ukuphushela. Ani uthanda kantiro nje madala. Wasensa wa sensa sokuni nyama la. Ha abadala. Futhi ngiso ngibona ngijigeseni uku. Kambile ndwe. Itakuye madala. Phemala ina yaka yanyikela kathi nyaka sokuyita kota ukomala sokakarakara John. Isensa ngiso sakufambela nyama le. Hey kokoni matapa ngasibona sakunungulu ba ranza streka nyama. Awalko. Ndipo ngindivane nusiku mina mova ye. Aswakukumbeshela phela. Umchima kubasa. Mangwani makhumba ma tshama xibaleni la. Oh, mali xibaleni. Mali xibaleni mangwani makhumba. Oh, okay. Xibaleni. Sivani lawa, bathembeni lawa. Ani lava tsake swiningala. Bakuni